Yiğit'ten haber vardır. Halime. Ne yazıyor kızım? Ne der Yiğit Halime? Tuğtekin Bey'im tuzağınıza düşmeyecek. Onu öldüremeyeceksiniz. Neden? Halam Ertuğrul'a aşık olduğunu söyledi diye mi? Tuğtekin Bey'im gayrı beni avrat olarak istemez. Benim için Noyan'ın ayağına gelmeyecektir. Geldiği vakitte üzerinize çökmek için gelecek. Hepiniz Tuğtekin Bey'imin kılıcından nasibinizi alacaksınız. Gökçe Hatun. Tuğtekin'in sana nasıl aşık olduğunu bilmem mi sanırsın ha? Ahmak aşık senin için her şeyi göze alır. Halam ona Ertuğrul'u sevdiğini söylediğinde anladım bunu. Senin için her şeyi yapar o. Ölümü bile hiçe sayar. Koşa koşa Noyan'ın tuzağına düşecek. Noyan'ın kılıcına boynunu verecek. Göreceksin. Yiğit ne demiştir Halime? Senin ordularının başına geçmeni istediğini, komutanı olmanı istediğini yazmış. Üstüne isyan eden beyler de senin onların safına geçmeni ister. Nasıl yapar bunu? Nasıl? Biz ona güvenirken, onun için burada gözyaşı dökerken babamın neler yaşadığını gördü. Tapınakçıların elinde biz senelerce neler çektik Ertuğrul. Nasıl bu kadar alçalır? Halime. Halime bana bak. Yiğit'in böyle bir şey yapmayacak kadar onurlu olduğunu ikimiz de biliyoruz. Bu işte bir iş vardır. Ertuğrul o vakit niye seni tuzağa çeker? Niye Ulak'la birlikte gelmeni ister? Ulak'la gidemezsin Ertuğrul. Bunu aklından bile geçirme. Ertuğrul. Kardeşim mektubun içine gizli bir haber yazmış. Babam öğrettiydi bunu bize. Kelimenin ilk harfiyle son harfini kullanıp mektubun içinde mektup yazardı. Ne der Yiğit? Turgut sağ. Onu kurtarıp isyanı durduracak. Senin yanına gitmeni ister.